Үтүө киэһэнэн күндү истээччилэр! Билигин биһиэхэ Россия үрдүнэн бу Саха сиригэр 2022 сыл Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэтин сылынан буоларын быһыытынан ити программанан сибээстээн үөрэх уонна культура эйгэтигэр араас үлэ барар, түмсүүлэр буолаллар, кэпсэтиилэр ыытыллаллар, проектар оҥоһуллаллар. Өлүөхүмэ оройуонун Кыллаахтааҕы филиал библиотеката куйаар ситимин нөҥүө эмиэ араас ааҕыылары, күрэхтэри ыытар. Бу бүгүн тохсунньу 24 күнүгэр биһиги норуоппут уһулуччу талааннаах суруйааччыта Эрилик Эристиин төрөөбүтэ 130 үбүлүөйдээх сылыгар анаан ыйытык оонньуу ыыта турар. Ол күрэххэ кыттан көрүөхпүн баҕарабын. Мин бэйэм Кыллаах оскуолатын үлэһитэбин, аатым-суолум Варвара Васильевна Фокина диэммин, учууталбын, сааһым 66. Бу викторина Эрилик Эристиин төрөөбүт күнүгэр ананарынан сибээстээн эппиэттэрбин ыйытыктарынан сирдэтиэм. Эрилик Эристиин толору аата Семен Степанович Яковлев, кини суруйааччы, хоһоонньут, прозаик, олоҥхоһут, гражданскай сэрии кыттыылааҕа бартыһаан эбит. Эрилик Эристиин тохсунньу 24 күнүгэр 1892 сыллаахха Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт, уруккута Ботуруускай нэһилиэк диэн эбит. Олоҕун кэрчиктэрин ахтан ааһар буоллахха, 1917, 1922 ыарахан сылларга Сэбиэскэй былааһы олохтуур кэмнэргэ туора туран хаалбакка үлэ бөҕөнү үлэлэспит. Өстөөхтөр өстүйэн кини ийэтин, бииргэ төрөөбүт быраатын, алта хаан-уруу чугас аймахтарын суох оҥорбуттар. Онон киниэхэ ити сыллар ыараханнык ааспыттар. 1924 сыллаахха партияҕа киирэр, онтон суруйааччы буолар талаана айыллан, арыллан, бу этинэн-хаанынан хаанынан билбит олоҕо кини инники үлэтигэр сүҥкэн көмө буолбуттар, элбэх теманы биэрбиттэр, тылын-өһүн байыппыттара саарбаҕа суох. 1938 сыллаахха Сэбиэскэй Сойуус суруйааччыларын кэккэтигэр киирбит, кинигэ бөҕөнү суруйар, аата-суола киэҥник биллэр суруйааччы буолар. Кинини тоҕо Островскай диэн ааттыылларый? Эрилик Эристиини Саха Корчагина диэн ааттаабыттар. Нуучча биир чулуу уола Николай Алексеевич Островскай эмиэ гражданскай сэрии кыттыылааҕа, кэлин суруйааччы буолан «Ыстаал хайдах хатырыллыбытай» диэн кинигэни суруйан таһаарар. Сүрүн геройа Павел Корчагин. Бу кинигэ Островскай бэйэтин туһунан, кини кинигэтин олох хараҕа көрбөт буолан суорҕаҥҥа тэллэххэ сытан суруйбут. Оттон Эрилигэр Истиин аатырбыт сэһэнин Маарыкчаан ыччаттарын 1942 сыллаахха эмиэ Островскай курдук олох хараҕа көрбөт буолан баран суруйбут эбит. Кини бу айымньытыгар гражданскай сэрии кыттыылааҕын быһыытынан сытыы, кытаанах кэмнэри сүрдээх дириҥник, дьиҥнээхтик сырдаппыт. Ону туоһулуур суруктар бааллар. Аны кини кинигэтэ саха литературатыгар роман жанра киирэригэр тирэх буолбут. Ол аата Эрилик Эристиин саха суруйааччылартан аан бастаан романы суруйбут суруйааччынан биллэр диэххэ сөп эбит. Оскуолаттан ыла мин Эрилик Эристиин Маарыкчаан ыччаттарын уонна Хачыгыр диэн кэпсээнин умнубаппын. Оттон билиҥҥи оҕолор эбии революция уолаттара кэриэс туолуута диэн суруйааччы айымньыларын оскуолаттан билэн тахсаллар. Онон Эрилик Эристиин суруйан хаалларбыт кинигэлэрэ билиҥҥи көлүөнэҕэ, эдэр дьоҥҥо, киһи быһыытынан сайдалларыгар улахан суолталаахтар дии саныыбын. Хачыгыр диэн тыл суолтата. Бу тыл тула элбэх кэпсэтии барар, билиҥҥи кэмҥэ элбэх киһи мунаарар. Мин санаабынан, бу тыл ис хоһооно кулут диэн тылы кытары дьүөрэлэһиэн сөп курдук. Ити хамначчыт диэн тыл суолтата хамнас диэн тылы кытта сибээстээх дииллэр, эмиэ да оруннаах курдук. Кыра да буоллар арааһа хамнас аахсаллара буолуо дуу диэх санаам кэлэр. Хачыгыр диэн Эрилик Эристиин өрөбүлүүссүйэ иннинээҕи саха дьадаҥы ыалын ыар олоҕун көрдөрөр айымньыта. Хачыгыр диэн уол оҕо эрэйи көрбүт быстар дьадаҥы ыал оҕото. Дьонунаан кыбыттар алааска олорбуттар, биир ынахтара эби ыарыыга ыалдьан өлөн хаалар, иккис ынахтарын биир баай сиэтэн барар. Иэскит төлөбүрэ диэн. Аҕата хаампат, ийэтэ көрбөт, быраата Чооруос кыра. Айахтарын ииттинэр кыахтара суох буолан бу ыал кумалааҥҥа бараллар, ол аата ыал устун бараллар эбит. Хачыгыр Бачыгыратар Баһылай диэн баайга түбэһэр. Бачыгыратар баай хачыгыры сордуур, муҥнуур, түмүгэр кырбаан өлөрөр. Өлүгүн оҕус анныгар бырахтарар, онон уолу оҕус тэпсэн өлөрбүт диэн сымыйа сурах тарҕанар. Ити курдук, баай баттабылын хаанынан билбит хачыгыр барахсан, олох кэрэтин билбэккэ суоруна суолланнаҕа ити. Буруйдаахтар, баайдар туох да эппиэккэ тиксибэккэ олорбуттарын курдук олорон хаалаллар. Ити сэбиэскэй былаас олохтонуон иннинэ буолбут түбэлтэ. Хачыгыр диэн бу уол оҕо аата эрээри биһиги үйэбитигэр айаҕын туһугар үлэлиир-хамныыр киһини ааттыыллара сөп курдук. Ааҕааччыларга туһаайан этиэҕи баҕарыллар: кинигэ баар баайтан ордук баай, ааҕыҥ, сайдыҥ, ааҕар киһи билэрэ-көрөрө киэҥ.